Los boxers de pelo corto también necesitan un cuidado especial y por eso primeramente utilizamos el limpiador auricular de Magistral Royal. Con este comenzamos a limpiarle los huecos a esta chismosa y sí que los tenía bien sucios. Le colocamos un taponcito de algodoncito en los oídos y de una rapidita la llevamos a la bañera para lavarle el ombligo. Y para dejarle ese pelo más hermoso que modelo con dinerito, obviamente utilizamos el champú de pelo corto de Magistral Royal. De este echamos un poquito en una perola para unirlo también con el champú de color extremo de Magistral Royal. La cosmética ideal para dejarle bien olorosa esa popola. A estas dos unidos le agregamos un poquito de agua bendita. Esta por si se le salen los demonios y se pone bien loquita. Cada manto tiene un cuidado diferente y es por eso que en este caso utilizamos el champú de pelo corto de Magistral Royal, ya que lógicamente esta boxer tiene el pelo corto. Este champú es la clave para nutrir y reparar ese pelo al mismo tiempo. Y gracias al champú de color extremo, realzamos los colores de su pelo. Eso hará brillar a nuestro perro por cada calle que pase, siendo la envidia de todos los vecinos peludos. Y además tienen promociones increíbles en la web, así que tómate un tiempo y échale un ojito para que vayas a ver. Por último, de Magistral Royal le aplicamos también el repelente de insectos y el perro Perfumax de Magistral Royal para que tenga un flow violento. Y así de hermosa ha quedado nuestra boxer, con ese pelo bien suculento. Y claro que por supuesto gracias a la cosmética de Magistral Royal. Nos vemos, amigos.